Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Tapuji made bata merende mahuria. Gereja. Bagian pawaluhon sintua na pensiun. Sadarion Minggu tanggal sia Juni 2024 di parmingguan pukul 10 WIB pensiun sintua sianuik Kampung Handam inang sintua manatap boru simbolon. Alani pasahatot tama pasahatot tupak dohita marhite pelean 2B di parmingguan manugot Arian dohot botari sepasahatota tu inang sintua manatap boru simbolon. Hamo kadongan sahak maita nuaing tu acara pensiun situa hobar tu atura peraturan ni huriat ta HKBP taringot tu pensiun parhalado didok do songonon pensiun do sahala situa sianulaun hapar haladon molodung marumur 65 tahun. Di bagasa tikion pensiun masahala situa siat tonga-tonga ni huriat ta HKBP Medan Sudirmanon ima situa manatap boru simbolon sian wik Kapung Hamdan hatorangan na ala nonggok umurna 65 tahun. Nuaing marede mahita sian nomor 140 ayat 4 las Roma tujulu inang nanaing pensiun.
pinasa matiki majaha surat penghargaan sekaligus lausima ska pensiun nasida. Nomor surat keputusan dan piagam penghargaan 086-H-R-1-D-10 Romawi Sintua pensiun 6 Romawi 2024 piagam penghargaan dan ucapan terima kasih. Huria Kristen Batak Protestan Medan Jalan Jenderal Sudirman nomor 17A Medan menyampaikan penghargaan yang tulus serta terima kasih yang sebesar-besarnya kepada nama Sintua Manatap R. Borusimbolon, tempat tanggal lahir Tobasa 16 Mei 1959, alamat Jalan Multatuli Lingkungan 2 nomor 1 Medan, yang telah melaksanakan tugas pelayanannya sebagai Sintua Huria Kristen Batak Protestan mulai tanggal 3 September 2006 di Gereja HKBP Medan, Jalan Jenderal Sudirman nomor 17A Medan, lingkungan WIK Kampung Hamdan. Telah mengakhiri masa tugas pelayanannya pada umur pensiun 65 tahun pada hari tanggal Minggu 9 Juni 2024. Nats, aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang telah tersedia bagiku mahkota kebenaran yang akan dikaruniakan kepadaku oleh Tuhan, Hakim yang adil pada harinya, tetapi bukan hanya kepadaku, melainkan juga kepada semua orang yang merindukan kedatangannya. 2 Timotius 4 ayat 7 dan 8. Medan 9 Juni 2024. Pendeta HKBP Resort Medan, Pendeta Ramses Manurung STH, ditandatangani dan dicap stempel. Sadarion Minggu tanggal sia Juni 2024 toho di Minggu 2 Dung Trinitatis ahu Pandita HKBP Resort Medanon di bagasan na pasautun haputusan ni HKBP taringot tu atura peraturan HKBP 2002 do mutu pensiun perhalado hutotopon jala hubaborhat ma hamu inanami situa manatap R Borusimbolon pensiun mahamu sadarion sian ulaon haparhaladon di tonga-tonga ni Huria HKBP Medan Sudirmanon. Di bagasan goan ni debata ama anak dohotod di Porbadia hubabor hak mahamu masuki masa pensiun muna. Saya di pasu-pasu tuhat tama ulaon na hinobasa muna salilingon jala saya di ramoti tuhat tamahamu di tonga-tonga ni ngulu muna. Amen. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami hamuliaon dohot puji-pujian madiho rodi saliling nililingna disuruh do sisiammu memaritahon barita nauli tu portibio dohot tuhuriam saya ramoti jala pasu-pasu ma akan naposom para raton harazaumu saya pasu-pasu ma naniulani naposomon marhite ulaon hapar haladon di bagasan di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu jala ramoti ma parhaladon na pensiunon di nguluna na pinasahakmu tu nasida jala dengan basa dohot asini roham totong manggonggom nasida pasu-pasu masude keluarga na poparan na sataruli di dengan basa do lasni roha nasyakko huapor syahami pardenggan basa dohot para si roha doho marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Mula man noang pinasahak matiki markur perhalado dung penom markur perhalado baru pemadok hata utusan ruas utusan perhalado do nalau pasato cendramata pinasa matiki tukur perhalado.
Nuang sa mahita tu nama hata tu situana pensiun parjolo sian utusan ni ruasta nasian wik Kapung Hamdan pinasa matiki tu inang berulubis nyonya Padita Purba berulubis. Horas madita salu na. Horas. Na pinarsangapan amanami Padita salu na roy sude parhaladoni huriata HKBP Sudirmanon. Au madison tutu songon utusan sian ruas lumobi sian we Kampung Hamdan. Dihamu inanami situ amanata Bursibolon.
Sadariom matutu inang manjalo paborhaton hamu sian situa gabe pensiun mainang sadarion mauliate maditu hatta saha do diulahamu tohonan muna tutu tiki dito do hamu jadi situa 10 tahun la jolo do inang disi borat do di jalo hamu alai asi do rohani tu hatta didongani do inang marhahi pason melayani di tongah-tongani huriata lumobi di wek kampung Handan mauldo di togu inang di pelayanan ni kampung Handan alanga gudang akana matua lumobi gudang nang pidas yani nganani huidahami do benget ninang mangaradoti di akapartangyangan di topot inang tujabu asaring gasnya ro tu partangyangan mau liate mainang di pelayanan muna na selaun na 10 tahunon sai di pasu-pasu tu hatta mai saluh na tau marsangak matu hatta jala turinggas na muse ruas ni huriata ro tu bagas joro ni tu hatta tutu marukil dohita inang diwekta ala sahat tu sadarion dangadong dope panggati muna naga besitua diwekta asir rohani tu hatta sa ditongos ma na olo rade melayani di tongah-tongah ni huriata ala tu hatta dona punasa huriata doho wekta tenang ala ni nang dang tung so adong nahurang lobi di pangalahon nami di pajak konon nami di pelayanan ni inang nasa leleng 10 tahunon mangido mahami akay nang say akan nauli na denggani mata ingo tuari na nangro say di pasu-pasu tu hatta mainang di pardalan ninang dung nung pensiun diberkati sude anak kon ninang anak do oboru di pangaratuan hipas mainang marsangak matuhata di pelayanan muna atenang mauliate madihita mauliate manang di tuata butima mauliate ma di inang nuang saha maita nama dohata utusan ni perhalado ima amat situasi mare-mare jaladung sidung madohatan non nasida laos pasahat cendramata ma sian huria Tarik masuk. Horas ma di tasaluna. horas Alar nung kami ka perhalado ni hurata ngamardus tai kami saluna. Amal sebagai utusan siap perhalado. Na parjulu si dohonokku tuhita. Di laut di tuata do hai pasot di tasaluna pala di tikion. Borat di tasabagas tabi manupa hurian itu hatta di bagasa kahipason nunga maret dehita mabigi jamitan itu hatta las rohani itu hatta mabigi di hoito boru sibulon sirohonokku 10 tahun maho tutunang mangula di huriatta luar biasa jarang go situa tapi sono sampai 10 tahun alayarong pe sampai 25 tahun dak pigai-pigai sironok ko ito tabba ma gajang di umur diho tabba hay pason jadi songor yawa ni botokon ngaliling mabalon bangutsong na hinado mangalap jebolo tong harap peso mara bangutsong bukami tapi yang muna buru naon asa margugo jadi 2 madat dana di botokon alay dak ko tumang nasada bawa sada buru jadi ngamar hamulia 2 ni jangan lilingon ibarat na bolo martua mana sari saruma tua jadi pangidon nami to hoito nangi buam ma di tamyang muhami do payakana mangula di hurian itu hatta asa boy hami sahat tong mangula tohonon nami ate dia terlumubi songonin to ka amanami na nami pe to na pensiun tabba madonga mututu ka na pensiun buat kamu ditamyang muna donga mo nang baru pensiunon asa to tong margugoy mana
Jadi ngotok sebalik enggak unak kolan na tutu na pensiun utami ako kamu na hami pe tami ako kamu tong akan na mangulo da pe di huriat taon asa margu hami marmulia ma gor itu hatta di taganu marsara-sara marmulia nang di gor di bagas jorota imana boy pasatami tuatta ma na masu laut tadi bagas sadarion maulate marita horas marita be horas ma noang hujuha mema inang situa Roma tujolo dungi hujuha mema par taon asa Roma tujolo songoni do na mewakili tolu dewan asa Roma tujolo. Iya, jadi inang hobar tu akan naong niatur hodi huriat tadon nuang. Hami ma nalau pasahat tono tu hamu songon diguari mau cendramata di tonga-tonga ni huriata. Otik sosadiai akan naong tahatai ido tu hatta ma manggohi lasni roha di hamu potima. Jadi songoni ma sa niatan nami nuang pe pinasa matuhamu lau madoko kata ante butima jolo mangkep berapa ya jolo mangkep berapa cuma stok jolo mangkep berapa Oke mak. Jadi songoni mah hudul mahita pinasa matik kitu inang lahomado hata mangapup. Mahamu? Salam. Parjolo mahita madok moliate tutuhatta pardenggan basa jala parasiroha natoktong mangaramutihita di bagasa gulmi ningulut taon nahu parsagampi amang pendeta resort pendeta Ramses manuruk dohot amanami inanami parhalado nagok tiki dohot amanami nanami parhalado partohonan dohot sude amanami inanami na adong di bagasan joro ni tuhat taon jong duaun waing di jolomuna sadariom maau pensiun siasitua HKBP Sudirman Uik Kampung Hamdan husadari do amang inang akka hagalioku hahurangakku na melayani na salilingon di huriat taon dohot di Uik Kampung Hamdan tunggodanggo hahurangakku amang inang maapok kamu maau diaka hahurangaki
Mulutu ngadok pe na pelayanakku na hupatu panadenggan ima ingot tamu lupa hok kamu ma akka hahurangan na hagalioki sahalinai hu dok tuhamu amanginang akka hahurangan do hagalioni unang paingot-ingot tamu be asa tok-tok kita rap marpungu di bagas joro ni tuhatta na badiaor mauliate ma di tuhatta mauliate ma di hita horas ma iya tutuma son hata na pensiun nate son ya, silakan inang kona lebat lau parsainai mauliate ma dihita saluhna imat cara ni huriatta paborhatto ninang situa manatap burusib bolonon memasuki masa purna bakti sian perhaladu manang masa pensiun tuhatta ma mamasu-masu nasida tuhatta ma mamasu-masu hita saluhna nuang tapaujung ma perminggota rap jongjong mahita laus maredde sian nomor 140 ayat 3 Raduti tatangi akom mapeliata tu debata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingkat dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gawiwap na hukus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peliano pati bulok karazaum di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanay marhite-hite tordim asalam hutad dahami gurang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok maulihate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadi amagoarmo say ro maharazaum sesau malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang leho matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madusanami songop panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim
Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Shalom. Foto bersama ma situa sude doho situa na pensiun. Foto bersama ma situa na pensiun. Doho sude situa na aktif dope. Tujolo majoloina. Mari. Tes. Informasi buat kita Amang Inang, selesai ibadah ini kita latihan gabungan kur Ada orang tanya, kayak kalau medali